10 класс укучылары үзләренең араһыннан иң көслеләрен, иң етеҙҙәрен һайларға булгандар. Ләкин был еңелдән булмаясаҡ. Егеттәргә төрлө һынауҙар аша үтәргә тура киләсәк. Фатима Мостафина исемендәге 20-нче гимназияла хәрби-патриотик уйындары үтә. Сара Ватанды һаҡлаусылар көнөнә арналған. Буласаҡ һалдаттар командаларға бүленеп, тиҙлеккә һәм ваҡытҡа төрлө күнекмәләр үтеп көс һынашасаҡтар. Командаларҙа егеттәр генә түгел, ҡыҙҙар ҙа бар икән. Әрме сафтарына егеттәргә генә барырға тимәгән бит, һәр команданың үҙ исеме, капитаны, байрағы һәм девизы бар. Ярыш тураһында һөйләп кит, нисә этаптан тора? Беренче этап смотр строя и песни үтеп китте әле генә. Шуға күрә икенче этап тышта үтә. Тышта үткән этаптарда әйтеп киткем килә. Икенче этап ул разбор АК-47-дан тора на время. Артабан инде минное поле, шунан полоса препятствий, перетягивание каната, эстафета була. Бөтә этаптар үткәс, жюри ағзалары еңеүселәрҙе билдәләйҙәр. Тәүге һынау, командалар менән танышыу һәм тип-тигеҙ итеп маршировка үтәү. Был бер дә еңел түгел икәнен барыһы ла белә. Артабан уйындар тышта уҙҙы. Һәр команданың ҡулында маршрут ҡағыҙы. Кем дә кем беренселәрҙән булып күнекмәләрҙә үтә, финишҡа барып етә, шул команда еңеүсе булып һаналасаҡ. Нисек уйлайһың, һеҙҙең команда еңерме? Минең уйлауымса, минең команда еңер, сөнки беҙ етеҙҙәрҙән торабыҙ, маршировать итергә өйрәндек, ерҙә ятланыҡ, хәрби сборҙа ла булдыҡ. Уйындар күңелле үтә. Егеттәргә ҡаршылыҡтар һыҙатын үтергә, ваҡытҡа ҡорал йыйырға, эстафета уйындарында ҡатнашырға, физик күнекмәләр эшләргә һәм арҡан тартырға тура килде. Был ғына ла түгел, буласаҡ һалдаттар тарихты ла яҡшы белергә тейеш бит. Улар өсөн ҡыҙыҡлы викторина һорауҙары ла әҙерләгәндәр. Шуныһы ҡыҙыҡ, көсөргәнешле ярышта ике командала бер үк мәрәй йыйып ҡыуандырҙы. Тимәк, дуҫлыҡ еңде булып сыға. Бындай ярыштарҙы күҙәтеүе бик ҡыҙыҡ, командалар барыһы ла көслө. Тик еңеү яулар өсөн уларға көс һәм етеҙлек кенә түгел, хәйлә лә кәрәк. Әминә Билалова, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өсөн.